Kanukuka chutusen at nip af færd af sivsliubing af sænderen i adornars gjertorne ressasso, kumoni dim mikuditumika tatsiminder af nitamen af alæring i underkakbog. Siundersut med det sluittes 31. juli 2018, nemlig der skal nu kunne besøge fem minutter mandet i Paris i Madrid, når man sin næste mand i sættes, når der så til en rap ærdiangen Kalalo kannak Australia mi aitse tässä on mi kimmikutit näsimä sopillu amma kanoop nainaani ilangu tässä saut isin nahtuasi kutakutakasarput aslan niusi soarput tässä kumunit kattufia et kanuku kattuutusun et nip affa tässä juhliupingaslenaani atuun nasikkiahtuana kassoo kumunit aslat tässä ippessak immikut ittu mikä tätsi minnaani tämän ääliin junnakakpok. Kanukuka pippessaqimmikkut ittumikataatiminera isiinnaarut video konferensia torlugu ingerlannerarpoq tas ataatimersuoqataasun ippeqataasun tamman ittas aaliangiinneqarpoq kanukka uki 2018 affaatiulli ingerlanerani atorunnaarsikkartoraneqarnissaanut ingerlatsinissaq akiversistigaluku kanukuka pingerlaanarnissaa aguniarlugu september qaamataani isimisioqasiisitsoqaaluarpoq tamattumakingorna kumuuneqeqartalik ilaasortaaniarnani nalunaarutiqarpoq kingusinerisukkullu Awannaata kumuunia aama ilaasortaaniaqunnaarluni kumuuninilu tallimaasuni kumuunikulallaqqaqqatalu kumuunia marluinnaasinnaangimmata kanukuka patoqunnaarfissaa ippassaq ullulernaqarpoq siunnersuut malilluwi tassa 31 juuli 2018 mitas kanukuka pisussaa 5 minuta manit i paraasimallunilu naamassinnissimanissaa tas naa torsuutiineqarpa aaliangernneqarnermi u aaliangiinnermi uani ullermiili ullermut atorunnaarsitsoqarsinnaasimangilaq kanukuka qinigaatitaqarpoq ataatimiitartoqatigiini ataatimiititaliani siulersuisunul assiingitsini tamakkulu aama pisussaafi tas ipaariartuarneqartissaaput uani uki tulliuttup affaat ingerlanerani kumuunit kattuffiat 1972 juuli 24 pilersinneqartup atorunnaarsinneqarnissaanut aama maleruagassiliortoqaqqaartajaqassaaq taagud akiverineqassappata tassa qinersisinnaasu 23 diliisa akiversistigisissaawa taanalu tassa suliamaanakki ingerlasissaasooq taawalu naatorsuutigiwa uanga uki uumna naanginnerani immaqalu uan sisamangortulliani ortatsuuviani immikitsim ataatimersuornermi inaarneqarlutsaakua inissinneqarimaasasit kumuunilli naalakkersuusunut illuatugulisinnaaniarlutik arlaatigut suleqatigifeqartajaqarsorineqarput tassami kumuunulluinnarni innuttaasunik qanimusullissinerminni inatsinnutaat assigisaallu aaliangersorneqartart naalakkersuisunit inatsartunillu illuatugulijuffigissaginikki nukittullutik ataatimorluta aataangisinnaawa tamakkua Mä en koko katsingaa kumuuni nyt näille kasvuisokka erikien sen sijoin, mutta tässä tässä vuonna tuossa pahputessa kumuuni, että on nähty saa. Kumuuni, eikä nuku kestu, että on nähty näin kumuuni, että se mahtuisi kitsiusumme okahtuissa nyt okaisakahtaa näitä, kun tutsissa on näitä sosuutikin kaksin nao. Näille kasvuisut isännik, isä ei ole tämän näkänyt isä. Se on nämi ukkoisuusua, mutta nuku kestu, että on nähty rannissa äidengyyn rammelu. Tysäyssyttäen tiusaaput ukonnaaluakisok kettufi etuunnaasin rannissa tämän biosyssen omman. Kisien tässä kanuka iluakutaisi makaa, amma sylisluaksi makaa, kiopessu on tämä, että me sylisimme sopessuit, kisely amma syylersyysyt, ilungersyys rasmus, tämä se kutsevi uusyössä, tämä sylisluaksi makaa. Nämä ukonnaaluakismassa tässä etuunnaatussen omman. Tässä in yöra siitä, että etsimornissa pitäisi olla toisua, kettufrannissa pitäisi toisua luoppa, kisä tässä etuunnaakaa, tysäyssä, että tiusaaput äilingannaat etapillu. Tässä kumuni niitä akkisessa pitluit, jos on nahtosiusannak kimikillippet. Tämän edessin kuinainen sen kirjaa? Siis mä oppaan kimikillin ja viengitso. Tässä me olemme kumunimassa, kun siingitutu sanne ja fiina rattahtuissa, kun siingitutikut. Tämä kyllä on makisuoreja rattahtuissa, kun inet siili on nikkut, ja siingitutu yltsyliä rannitsyy näillä kärsyy nikkut. Tämä on, että kun tuon nousut, että mä olen kimikillisyyt oikaa siinä rannissa, vaan tullahtuu soingilla, että sen pyysää fytsmälittyy, että siingitutu sanne ja rannissa tämän ingertaisyyssä. Kumuun tehtävän oppata, että tässä isomakatsikin ja annari tehtävät, eikä sen kahtelottu säässä, kun ne käy koko ajan on naapet. Tämän perius on nimenen mitä?
kommune regertallib 2018 mut missingersuuminnut siullerpaammut ilinniartitsinermut sakkurineqarsinnaasunik ukiuni tulliuttuni tallimani 18 miljooni koronit immikorterpaat taakunani ilaput qarasaasiat angallattakkat atuartitsoriatsit angusaqartitsiniarnermut iluaqutaasinnaassort aipat posiektsimut e annertuni am aningaasaliivugut атуарфиммилу ингерлаллуартоқассаппат меэқат микинеранит аалартиттоқартариақартоқ кумуни қеқерталимми поместариусуссап илисимаараа меэққоривингстерпугут меэққоривит амигаатигинеқартуарну неқарфинни пилерсаарусиорфуни тултериаарлугит пилерситсиорторфиссаллутингуккиунтуллиутни кумуни қеқерталик иллоқарфинни укунани таакулу нунақарфиини иннуттаасут 6500 миссаанииппут таакунанга 3400 сулисиннаасутут налунаарсорнеқарпут иннуттаасулли 2700 сулиффеқарпут кумуни қеқерталимми сулиффиит кайуминнарнерулернissaаннут сулиниутеқарниарпут киисалу илинниартут кумуни миннут аттууммассутеқарлуарниссаат агуниарлугу икаасаариарнэрмут атаатимиитталиами сулиниутеқалеруттерпут илинниаақэрнэрмин сулиамин ататиллугу практиккерусуппата ималуунник илисматсэрнэрмин ататиллугу маан коммунитинниккусуппата питтаннерусумик илусиссаммассак нассаарниарлута аллумут нуссаагут фолкитингими калааллит нунаат пиллуга атаатимииталиами илаасортат питуффик пиллуу нунанут алланут министери Арнас Самуэльсен иппассак исумасиоқатигаат Folketinget Mikael er lidt nu nærnet, at der er til mest alliak, at der er til med rådlutik af Niabut. Godt samråd. Synes også, at de har også givet anledning til... I summa siger at til Lort og Rattok og Rattisen Navara, da man er der til med til alliak, kan nok at lorge at grinde sig, når vi synes til sidste år. I summa siger at til gennem med, med dog at summe nu nærnet, at lade nyt dunge synet ministeri, Arne Samuelsen, Danskit nærlægger søsøg, nærlægger søsøllu, USA bidufimmi radare minik nu dagtid gammel nara billugo gannog, basisutisinn raksimatiin rat, amat dag den makkit galalit nu nata, USA lu agonnenni, USA bidufimmi nirani politik gikkut, sylleratiin i anrat gannog innersog, agisutrafin irtusa alu arpa, irsikrisumilli damanna agisutrafin ringilak. Altså, jeg har svært ved at se optimisme. Ingerlænder med, men du må ikke ingerlænder ret, du sagde sin næsyn i lønner i sin nænis, så ret, der kunne jo min nætip bare, der kunne så vok på det, og rejses et gik os lidt uafgud, du ikke til net minister, så du har nætulig, og ret til en ring i slet. I nødt af dig ret til en ældre, er jeg kæmpe nødt slasen, nu er nødt af den nødt unge, så nødt minister, minister, raffe, miljø, er dog fældet, er slet, er kun op, er der til at fatte, er der til med ret til en rende, basisutisifin rappellaasoringilaq Nej, jeg føler ikke at vi er der hvor at vi er blevet voldsomt meget klogere. Vi fik idisimasaqarnerulingaartutut misigisimangilanga. Suli kinguarsaasoqarluni pissusissamisoorluinnartut danskit kalaallillu suliffeqarfianni suliarineqartussamik kiffartuusinissamut isumaqatigisuteqanginnera iluarisimaangilara. Nu er nu altså du kan sige minister Arne Samuelsen, som er så ret til at blive lukket af sin evaluering, den lukket af romangela. USA med remotuet tut er jo dommerne, endnu et bingasut er jo nattet, ritsav er slæbbo. USA med Washington med remotuet tut er deres ingommet er jo dårlig Rimuttuuttut ingerlaarnermini sukkassusissaqqaangerluu kingasoriaammik sukkavallaarluni ingerlaarnermini ajutorpoq ajutornermi inuit pingasut ajunaarput inuilluqquullit annertuummik aqqunartiterlutik rimuttuuttut ikaartarfikkoortillutik akunnermut 44 kilometernik ingerlaarfiusussami akunnermut 128 kilometersorluni ingerlaarsimasoq amerikkami angallannerpilluu sillimaniarnermut suliaqartut Apimutam nelunakut. Filipinarip, ritsirpasissuani, anuarsuaruissuannerani, raksutisokakpo.
kigunerisaanillu nunapsisornerani inuit traavinit ikinnerungitsut toqutaapput arlallillu aamma tammaaneqartut nutarsiasaqartitsivik aapi allerpo dalanang baha apos ano kanang qarsutsineqarnerani assigingitsut kuugussaapput illorpullu kuugussaavoq sarfarnera sakkortummat sukkanerpaami qimaarsuarniarluta aaliangerpugut Uwala suunud asiingisitsi suqartarnera akiorniarlugu Pariisimi atisanik tallimangummat takutitsi suqarpuuq. Frankriimi illuqarfiit pingaarnersaani Pariisimi inuat puulanerat tungavigalugu asiingisitsi suqartarnera ajornartorsiutaavoq. Tamannalu akiorniarlugu paasititsiniaa nertallimangummat aallarnerneqarpuuq. Ilaatiut atisanik takutitsinikkuut. On perçoit les personnes grosses comme l'aide, mais plus que ça. Inuit puarasut pinnitsutut isigisarpagut allaallusianiitsutut eqqiluisaangitsutut peqqingitsutullu isumaqarpungata. Nunatsinni aatitassarsiorluni inuussissarsiornerup pinariartortinneqarnerani aatitassarsiornermik immikkut ilinniarsimasut pisariaqartinneqarput. Immikkut ilinniarsimasut ilangaat kupanuk Olsen ilinniarnerminilu ilaatigut Australiamut ukioqataaseq affarlu ilinniariarpoq. Tekineqarsinneran Australia ta Perth uanneriami 600 km nuna iluan Perth mingaani kelkuri. Maani Australia nuna vissuata ilaani kultisioffissuup eqqanguani kupanuk Olsen 2013 nimi aatitassalerinermik ilinniariarpoq. Nunarsuam allam mut etuariarlungmisilikkusullugu taavalu aam nalunginnakku Australia nunnaasoq aatitassarsiorfiusoruissua aatitassarsiornermut tungasumik ilinniarnissaminut aningaasaliisussarsiornermigut ilinnialeersinnaannini iluatsippaa aningaasaatiqarfiit marluk aningaasaliinerisigut Australiamut paneeqqani qulingiluanik qaamateqartoq ilagalugu ilinniariarpoq sunafqaartittiliivit Australia miinermini makku ilinniarpaai eatitassarsiorfiinaqqarpianingaani qanit aalartisarneqartarnersit kiuluugit prøvianingaani taatat computer emulatoriarli 3D modelliliorluni taavalu una ujaqqap nalittuup sort assersuutialu kultip qanitut qaqissorneqarnissaa Australiami ilinniarsimasani maani aatitassanut ikummatissanullu aqutsisoqarfimmi immikkoortortaqarfimmi sulinermini atorluarpaai. Tas ilinniarsimasakkumaan atorluartoruissuuakka kisimiilling miiniingsinööriigama nunatsinni. Kupanuk ulsinnip Australiami ilinniarnissaminut aningaasaatiqarfimmit ivalu aama Minik Fontenimit aningaasaliifigineqarpoq taamaalillunilu ilinniakkaminik naamassinnissinnaanera qulakkerneqarpoq. Atuarniga naamassilerlugu aningaasanik amigartuulerlunga paasigakku taava simistarankingillernumarlunnut naamassinnissannut ivaluaminik Fontenimu qinnutiqaateqarpunga aningaasaliifigineqarsimaninilu ullok manna tikillugu qujamasuutigisarpaa tapernneqarnera uannut isumaqartoruissuuq atuarniga na eqqissillugnaamassisinnaakku takanani naalliunnanga aningaasarsiortaqartaarnanga inuuniapilorlung naamassiniarsimassaaluarpunga taan likaatiqpisimangittuuk aningaasaateqarfik ivalu Minik Fonten ilinniartunut formatiunut ukiut kingulliitsisamat aningaasanik tapiisuteqareerpoq Mannelu aamma aningaasanik tapiisarnerat suliffeqarfiit aningaasiliinerisugut ukiunut tutliuttunut pingasunut qulakkerneqareerluni. Tassalu marlungornerne qaneroq tamaakilleqarpoq nutarsissalli allat ku niarip nittartangaani ku nianaggat kiillimi atuarneqarsinnaapput aqagu tutsiuteqqissaagut unnussiorluarniarasi.